Bismillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malikim yevmiddin. İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim velezzâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kulhu. Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lam yalid ve lam yulad ve lam yakul kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Subhana Kavu. Allahumma abihamdik ve tebarruke kasmuk Ve ta'ala jaduk ve la ilahe gayruk.